degaga umma napaturu Puang Allah Ta'ala kecuali umma'na Nabitta yaleng keistimewaan luar biasa. Eganna umma'na nabi-nabi maddioloe, nabi dan rasul, Rasulullah adalah nabi dan rasul yang terakhir, alena paccappureng. Bahkan ada ulama mengatakan, dega cau poncoi umuru'na, tapi luar biasa. Narekko melo ita nilai ibadana ri olona Puang Allah Ta'ala, itulah kesyukuran besar. De'to gaga umma nautusu Puang Allah Ta'ala kecuali umma'na Nabitta narampemi bawang asenna nabinna. Naillau doangenna ku Puang Allah Ta'ala salama. Itu 10 kali. Narampemi bawang asenna. Nabi mengatakan, de nasukku teppa'na siddi ata, narekko de natarimai rupanna Puang Allah Ta'ala yang 99. De'pa nasukku teppa'na siddi ata. Surui makkatenni massai, tajagai maneng aleta, terutama saya pribadi, idi ahli ibadah, tajagaiwi aja kama pakkasiwiatta setangnge mi bimbingi. Tajagaiwi di sering yang naik haji, naik umrah, tajagaiwi aja kama ibadah umrata untuk membanggakan diri bahwa setiap tahun naik umrah. Hati-hati ki, karena itu bimbingan syaitan. Maka orang juga yang sering sholat terus-menerus dan dia sering mencakapkan, mabbicara, mabbicara kepada rupa tau, ya tiap tahajudku de nengka wallai wenni-wenni, maka itu adalah ibadahnya syaitan. Itu bukan ibadah karena Allah. Nasaba untuk membanggakan ibadah, dan Allah sangat tidak mencintai orang yang membanggakan ibadah, bahkan de namelo Puang Allah Ta'ala mite ko suri monri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Muhammadin nabiyyikal karim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ri lalenna iya wenniewe, degaga ada weddingngi pangolo lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali kalimat tanda kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De naiya bawang nasaba engkaki hadere sipulung ri lalenna iya onrong mabbarakkae. De'to naiya nasaba naletta umuru malampe, tenaiya ro bawang. Tania to karena kesyukuran kita nasaba purai ipigau pakkasiwiangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi jauh sebelumnya, depa nato jaji ri lebo'na iya tanaewe, sitongenna kita mesti bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai Bapak Ibu sekalian, degaga umma napaturu Puang Allah Ta'ala kecuali umma'na Nabitta yaleng keistimewaan luar biasa. Eganna umma'na nabi-nabi maddioloe, nabi dan rasul, Rasulullah adalah nabi dan rasul yang terakhir, alena paccappureng. Bahkan ada ulama mengatakan, dega cau poncoi umuru'na, tapi luar biasa. Narekko melo ita nilai ibadana ri olona Puang Allah Ta'ala, itulah kesyukuran besar. De'to gaga umma nautusu Puang Allah Ta'ala kecuali umma'na Nabitta narampemi bawang asenna nabinna. Naillau doangenna ku Puang Allah Ta'ala salama. Itu 10 kali. Narampemi bawang asenna nabinna. Hanya karena menyebut kalimat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian kita mendoakan Nabi selamat, Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna millau doangengngi, napassalamaki karena barakka'na Puang Allah Ta'ala. Iyako melo ikaji agagae berarti de memang to gaga mestinna idi umma'na Nabitta bersyukur. Iya umma Nabi maddioloe, iyako engka teppui asenna nabinna, deni salawaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak. Kitab Injil, Taurat, Sabur. Nabacai ciddi mi appalanna ciddi hurupu. Tapi umma'na mana Nabitta yele keistimewaan, dena ciddi hurupu. 10 appalanna lalenna siddi hurupu. Narekko alena bacai, iyako nabacami tauwe nangkalingai, ciddi hurupu, ciddi appalanna, tania alena bacai, nangkalinga bammi. Iya nabi umma'na Nabi maddioloe nabaca pa nappa yaleng appalang. Iyako nangkalingami de nalolongangi. Tapi iya idi yangkalinga natololongang. Tapi parellu tokki hati-hati. Iyako nabacai te aya'e nato maccurita, ciddi to hurupu, ciddi to dosa. Nakenna tu itu laleng. Kemudian, wedding pole 200. Iyako to massempajang ni baca akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, setiap satu huruf itu 200 hasanat. Appalanna miro lapalangnge, tania appalanna sempajangnge. Nasaba iyako icukuki haddese'na Nabitta, depa ga ulolongeng, de to wakkada degaga, makkadama, depa gaga ulolongeng salama ubaca, makkutanako tau panritata, depa gaga ulolongeng haddese, poadai appalanna sempajang parellue. Okko lino makkada iyako ijamai makkoa tanrena appalanna. Saya belum pernah dapatkan. Kecuali appalanna laoe mabbere jama sempajang parellu, manessengka. As-salatul jama'atu afdalu min salatil fas'i bi sab'i wa isrina darajah. 27 derajat sempajang bere jamae. Iyaro yasengnge siddi derajat maega penafsiran. Engka wita makkeda yasengnge siddi derajat pada pallawangenna lino sibawa tanae sibawa langi'e. Engka to makkeda dena to melo sele i ciddi bulu ulaweng okko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yang jelasna maega nilainna. Menurut Imam Al-Qirafi, antara langit dengan bumi appalanna. Menurut Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, dena to melo sele i ciddi bulu ulaweng. Onroiganna appalanna. Na 27 derajat nalolongeng iyaro tau mabbere jamae. Mallalengngi lao masigie, ipatarakkai derajatna setiap langkah kakinya. Engkaga tau yaleng makkoro? Degaga kecuali umma'na Nabitta. Tapi yullega buktikangi kesyukurangnge iye? Cicapi upakkoling. Yullega buktikangi iye tanda kesyukurangnge lao ri Puang Allah Ta'ala atas segala nikmat yang diberikan oleh Allah? Nalengi Puang Allah Ta'ala pappedalle maega. Nyawata, siaga litere oksigen ipake mannyawa? 2226 liter itu sehari semalam. Nitrogen 11.376 liter. Siesso siwenni. Siaga linna oksigengnge? 25.000 silitere. Na 2.000 lebbi pake. Siaga ellinna nitrogengnge? 950 rupiah silitere. Jaji, iyako melo'i pasijumlah iyaro, siddi 11.000 lebbi, siddi 2.000 lebbi, berarti 172 juta lebbi, iyako melo'i yelli iyaro nyawata siesso siwenni. 172 juta. Gratis nabbere Puang Allah Ta'ala, degaga waja. Manynyawami bawang. Ikali siuleng 5,1 miliar. Dega tau sogi okko mulle waja 5 miliar henang nyawa siuleng. Iyako meki waja iyaro cappui. Apalagi ko paggalummi, Pak, de nagenna. Yullega sukkuruki iyaro? Sekarang sudah dekat hari raya kurban. Engka onna nateppu panitiata, melo'e mendaftar, engka to wita pengumumanna i saliweng, makanja ladde iyaro. Iyaje tiasengnge dakwah, tannia bawang tattongi okko mimbara'e, namo okimi tu dakwah to. Itu dakwah itu. Informasi nappa makkaroba, itu mendapatkan pahala luar biasa. Kuniro sukkuru'na panitiae. Iyaro pasangeng iyaro lolongeng apalaro. Tapi iya kongka je tu agaga ijama, pasti engka kariti. Degaga deceng ipakangka, Pak, dega kariti. Luqmanul Hakim pura napodang anakna, mego mita ina. Iya kongka deceng ijama pasti engka tau mabbicara. Pasti engka tau de nasapaka. Napodangngi anakna makkeda engka tu unta gare alai murenreng. Nalai iyaro anakna untae narenrengi, nappa menre Luqmanul Hakim sibawa anakna okko yase'na untae. Sisenna nola siddie kampong, makkedai tau, engka to tu tau marana de gaga, tau lemmu nyawana. De nanennengi untana. Nakkaduai namaka ro tana, karo wettanna untana mallokko nataro tanae. De nanennengi. Makkedai Luqmanul Hakim, noko nak, nasaba matana ladde'i, iya pa yase na maringeng-ringeng. Sisenna no anakna, anakna renreng iyaro untae. Nadapi siddie kampong, aga nasa tauwe. Makkeda engka to tu tau matoa lemmu nyawana okko anakna. Napallalengi anakna, nappa alena maka nyameng nyawana tudang yase. Makkedai Luqmanul Hakim, enre'ko nak naiya no, siselle. Apa onna salaka, apa iya palalekko, makkokkoe ko menre. Nadapi siddie kampong yampareng. Nasengka tu anak-anak madoraka ko tau matonna. Napallaleng tau matonna na alena maka nyamanna tudang. Makkedai Luqmanul Hakim, to menre dua salai. Iya menre salai. Iko menre na sala toi. Pakkuye. Noko naiule iya untaewe. Sisenna naule iyaro untana, aga nasa pakkampongnge mabela mopi, nasa lesse-lesse ko engka tu tau jangeng mellalo. Iyanatu nappaseng gurutta Kali Sidenreng, iya ko engka deceng mupigau'na, nengka tau kariti'i, patterru'i jama-jamammu. Ko manassamui nasapakati tae deceng. Apa tannia tu deceng yonroi ko degaga nonroi setang mappangaruh. Itu liengka iya tu malaeka'e siba setangnge. Tapi aja tosi tangga'i tau makkariti'e setang, tania. Makkedai gurutta, mesti mussengngi rupanna Puang Allah Ta'ala. Engka 99 rupanna Puang Allah Ta'ala, mesti kau kenali. Aja lalo naciddimi muisseng. Iyako Allah bawang muisseng, ai masussako tu. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, sampai As-Sabur. 99 asenna Puang Allah Ta'ala, de nami yapala, tapi melo irissa tanrai. Kenroi pole. Iyako magai nengka. Kapan dia datang? Biasa ko elei, Allah datang dengan wajah Ar-Razak. Tapi menre tangessoi, tollo kantoro'e, Allah datang dengan wajah Al-Muzil. Itu beda. Iyako Ar-Razakna Puang Allah Ta'ala pole, to minung kopi okko bolae. Itu rezeki Allah, itu Ar-Razak. Mesti kita bersyukur atas nikmat itu. Itu adalah wajah Allah sebenarnya yang datang. Tapi sisenna tollo kantoro'e lettuki, tappa iya cairi okko punggawata. Silalota lettu tappa iya cairi. Manaka terlambakko? Nanokoki, nanokoki materru. Napakariawaki tau kuttu memang ko je iko. De meto je nangka makanja bateu majjama. Sipona ko majjama ko de nangka makanja. Maka itu adalah Al-Muzil. Itu adalah wajah Allah. Itu bukan kritikan, tapi itu adalah wajah Allah. Al-Muzil itu adalah maha menghina hambanya. Iya ko engka tau hinaki, itu adalah wajah Allah yang datang. Nacobai Puang Allah Ta'ala, apakah dia mengenal aku dengan wajah Al-Muzil atau tidak? Makanya ko engka tau pak lai elle-elle namacai, tau de napahang itu. Dia belum kenal wajah Allah. Nabi mengatakan, de nasukku teppa'na siddi ata, narekko de natarimai rupanna Puang Allah Ta'ala yang 99. Depa nasukku teppa'na siddi ata. Engka Al-Kabid, engka Al-Kafid yang maha menyempitkan, tollo pasae mabbalu, mappamulai ele to tuda de managa pangelli leppang, to rewe lao bolae de jega tau mangelli. Maka Allah datang dengan wajah Al-Kabid yang maha menyempitkan hambanya. Itu wajah Allah yang datang. Mesti bersyukur. Degaga tala pangelli, sukkuruki. Magai Allah datang dengan wajah yang lain, bukan Ar-Razaknya yang datang. Yo pui di ko dega iya la pangelli manoko-noko lettu bolae maddareke, nacairi maneng anakna. Magai, karena dia tidak kenal wajah Allah yang maha menyempitkan hambanya. Iya ko tapahangi iyaro, Pak, de tamasussa. Namo sitangngaulangi mabbalu de natarala, de to tamasussa. Magai, karena kita sudah kenali wajah Allah. Asera pulona asera rupanna Puang Allah Ta'ala, kita tidak tahu kapan dia datang. Kadang dia datang Ar-Razzaq, kadang dia datang dengan As-Salam, kadang dia datang dengan Al-Mu'min, kadang dia datang dengan Al-Muhaimin, kadang dia datang dengan Al-Qabid. De nirisseng. Makanya iyanatu ampai tingkatan dalam agama ada empat. Zikrullah, tafakkur ilallah, tazakkur ilallah, takarruban ilallah. Engka eppa. Iyako takarruban ilallah, toli sibawai Puang Allah Ta'ala, nasaba sininna nonrie tattumpu pakkitanna, napahangi makkeda Puang Allah Ta'ala iyaro. Ileppui otona, de namacai. Namo naparkir oto barunna, nileppo, nageso i tauwe, de namacai, napakkedde mi te, nappa nasapu-sapu, nakkeda terima kasih. Muparingngerangi Puang Allah Ta'ala gara-gara muleppo iya waramparakku. Depa nirulle tang. Ya idi ko tania gonci roda igetta massu to sijagguru jolo. Kenapa? Karena kita tidak mengenali wajah Allah. Engka kata sijajiangang. Bahkan Imam Ali karamallahu wajhah mengatakan, "Engkau lahir dengan najis." Jajiki najis bersama darah. Meninggal pun najis karena bangkai. Tidak sehelai kain pun kita bawa lahir. Degaga silampa care-care ibawa, kekka minang masempo ibawa narekko to mate. Agami banggakan. Nauji Puang Allah Ta'ala, iya oto barummu masoli memang ellinna padatu juta. Iya oto barummu. Tapi nageso i tauwe, apakah engkau kembali kepadaku atau kepada iblis dengan hawa nafsumu? Iya ko to macai, berarti kita tidak mensyukuri nikmat Allah. Nasaba engka dalle nalengngi, dena to sijajiang, tapi de nulle tarima ko masolangi. Berarti engkau lebih cinta hartamu daripada cinta Allah. Marejjing memang. Nappa to rewe silokko umuru'e lino. Tacoba gere rekengngi. Makkeda mega malampe umuru'ku, siaga umuru'ta? Kada 100 taung. Iyako 100 mi taung umuru'ta, 1000 taung okko lino, siesso ko sori monri. Bayangkan. Iya nengka tau tuo okko lino 70 mo taung, ajana to mabela ladde. 70 taung umuru'ta. De nengka tappettu massempajang, de tajambang, de tanre, de tatinro, massempajang bawang, mappammulai jaji nassempajang matteru-teru, de gaga nengka nappisau massempajang. Massikkiri, iya kokko sori monri nireke sempajatta siaga, 7 menne. Umuru okko lino nappai siesso ko sori monri. Iyanaro 7 e menne melo ipake salama, barisi pammulangnge tama suruga, makkedai Nabitta 3000 taung mattajeng nappa tama suruga. Barisi pammulangnge. Degaga pabbere jamaah koro. Degai pappuasa koro, kega pale baris pertama itu al-jihadu fi sabilillah. Tania makkeda bere jama natama koro, tania. Al-jihadu fi sabilillah. Orang yang berjihad di jalan Allah. Kega nayaseng? Laoki mabbere jama, nato massu, naleppoi oto, nato mate, iyanaro. Jaji lau dongi nato naleppo oto ko to rewe. Iya ko meki mati syahid. Tau lo mattuntu paddissengeng, namate dalam perjalanan, lo mattuntu paddissengeng sebelum rewe lao ri bolana, itu mati syahid. Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Nabitta makkeda. Yang kedua, tau engka jenne'na namate. Yang ketiga, tau engka jenne'na namate, tau mati syahid iya tu. Namo siaga ettana tuo de to nitanai ku Puang Allah Ta'ala. Tu langsung dimasukkan ke surga. Siaga ettana mattajeng? 3000 taung. Dena cinampa. Kenri idi monro, den rissang. Makkedai Nabitta, iyako mallalakko lao monri barisi pammulangnge yolo mujokkai lao monri, iyapa mudapi cappa'na barisangnge monri ko 5000 taung muallalengi lao monri nappai mudapi. Iyako mallalakko lao banre 3000 taung. Bayangkan, 3000 tahun idapi, nappa idapi cappa'na barisangnge. Mappammulai tau pammulangnge mate, lettu tau paccappurengnge, sininna ise'na lino engka maneng okkoro. Iyanatu ampai ko engka tau engka inrenna, Pak, waja laloi. Aja lalo takkada 100 rupiah, 200 rupiah, aja lalo. Silampa lipa, silampa waju-waju, siru'na tauwe, parewa laloi, magai. Itu akan dimintai pertanggungjawabannya di hari kemudian. De natama suruga tekko de namapaccing. Hati-hati ki. Apalagi di ibu-ibu e. Marepa enno, lo bottingnge, lo ahakekangnge, lo syukurangnge. Napari bakoro satena terewa, cappu satena de narewa bakoro'na. Hati-hati ki. Bahkan engka biasa, Pak, ijama itu diminta pertanggungjawabannya di hari kemudian. Biasa-biasa ye. Gasaf. To melo majjenne okko masjid raya, naitaro sapatu okkoro babangnge yolo onro sandala'e. Nappa yala sandala japanna te nipake lao majjenne. Itu gasaf. Itu dimintai pertanggungjawabannya di hari kemudian. Itu gasaf. Menurut mazhab Syiah Isna Asy'ariyah itu haram hukumnya. Tidak sah wudunya dan juga sholatnya tidak sah. Imam Tasyafi'i mengatakan itu dosa besar dan akan diberikan hukuman di hari kemudian. Makanya upasengi dewa Pak Guru, Pak, bettuanganna mapparingerrang, Mak. Iyaro idi panitia na Masjid Raya, makanja ladda ko melli sandala Japan, namo silosimi. Tulis sandal masjid, tulis di situ. Karena ini jalan poros, benerri leppa te massempajang. Luar biasa pahalanya itu. Napake telo majjenne daripada gasaf. Sandala'na te napake, nasa napake moje lokko decengnge cocok ni, tapi de millaui. Okkoni mega alasan, padahal itu gasaf. Menggunakan barang orang untuk beribadah tanpa sepengetahuan, kecuali memang barang umum. Itu kan barang pribadi. Konki parellu hati-hati. Jadi maka tu ega, Pak, Bu. Iya ko agamata matika. Iyo piero cedde mo, angkapa maladde. Didi pakaromana tauwe nala. Nasappi didi pala pakaromana te nasillikang isi. Apa depa ka pattodo isi wettuero. Nasillikang isi nappa nabbeang. Dara'na tauwe nola. Tertunda masuk surga 500 tahun lamanya gara-gara iyaro didi pala pakaromana todokang isi. Maga. Cedde ladde ro. Maga pa iyaro pattimba gabae ro tattongka mopi nateppui. Maega-ega iyaro. Mapparingerrang mae. Anu cedde. Ibrahim bin Adham. Tabukkai sejarah Ibrahim bin Adham. Salah seorang wali Allah dan sufi besar yang diterima doanya. 40 essona, 40 wenninna de nitarima doanna lolo sampajang. Gara-gara aga? Karoma sibatu nanre de nahallala. Karoma sibatu, melli karoma ko ara'e, naddekke okko orina palola'na ara'e, naloddo itama ko kanto-kantongnge, nappa natongkang, iyaro na maddekke okko orina palola'e, taddenna kese'na kompe-kompe'na Ibrahim bin Adham, najeppu inappa nanre, gara-gara de nitarima sampajanna lolo paddoanganna 40 essona, 40 wenninna gara-gara iya karomaewe. Laoki bottingnge, iyala bawa beppana tae de nillau. Engka, napparewa i panreangeng ana'e, itu akan dimintai pertanggungjawabannya. Hati-hati ki. Tasakamai iblis makkeda de naola iyaro, wuh, luar biasa. Iblis 4000 tahun. Lau baca ko sejarah, 4000 taunna suju okki olona Puang Allah Taala de natokkong. Ndak ada orang alim yang bisa bersujud 4000 tahun, nasaba de nagenna pa 1000 taung umuruta. Iye ibellisi 4000 taung sujud de natokkong. Puang Allah Taala mana suro tokkong, nappa tokkong. Ahli hadis. Engka ga cau ahli hadis iblis, degaga, sininna haddesa e napau nabitta nangkalinga maneng. Napala topa. Itu iblis. Nasaba de napaja nonrong nabitta nangkalinga, pekko carani nipalesse sahaba'na nabitta iye. Nangka sibatta maranaka. Naisseng maneng aya'e. Naisseng. Bahkan iblis itu mappattongeng ko mangkalingai aya. Tapi sappami rangeng nangka nasibawa tama ranaka. Iyanatu ampai Nabi Daud herang. Aga nasa Nabi Daud, "Ya Iblis, pekko caramu godai atanna Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Iblis, Iya mariawae teppa'na, de umacawe, mabela mastiri naleko. Lau suroi bawa cedde takkalupa, upenrei napassunna, mappigau salani, madosani, de umacawe. Tapi iyako orang alim, tau matanre teppa'na, waliullah, para rasul, de usuroi makkibua dosa, lau suroi makkibua deceng, nangka usibawa tama ranaka. Selengi. De nisuro makkibua dosa, isuroi makkibua deceng, isuroi menre umrah makkoling-koling, isuroi mappuasa maega, isuroi massempajang sunna, isuroi rajin mattahajju, nangka usibawa tama ranaka. Bayangkan. Herang Nabi Daud, "He, manengka makkoro caramu maggoda?" Aga naseng Iblis, "Iyako suroi makkibua dosa de napigau'i, tapi iyako suroi makkibua deceng, najama." Maka di situlah saya mempengaruhi dia beribadah terus. Suroi menre Makkah makkoling-koling, suroi menre umrah makkoling-koling. Tapi engkai bali bolana maliwasa de najampangi. Dia bangga dengan ibadahnya. Nappa makkeda Iblis, "Ingat, Allah itu berpesan, engka 10 rupanna tau de niita ko Puang Allah Ta'ala ko sori monri, de niita. Yabbokori ko Puang Allah Ta'ala. Iyako melo i mangolo, lai putara de nulle siolongi Puang Allah Ta'ala." Kega iyaro? Yang salah satunya dari 10 itu adalah ahli ibadah yang membanggakan ibadahnya. Nassabari natakabboro ko pakkasiwianna, nallupaiwi pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyana parellu ki hati-hati. Biasa waccara mappa, engkami tau mapeddi isi mangkalingai. Sibawa peddi ulu. Makkadaka, iyako engka tau massempajang makkalicubbu nasaba cia ita, iyanatu sempajanna tau riae. Tau puji riale na iyatu, ko makkalicubbui massempajang paccia ita. Tapi iyako engka tau tatto yolo massempajang, namelo ita massempajang makkeda ahli ibadah, itu bukan riya, tapi itu ibadahnya orang musyrik. Itu kata Nabi Daud. Nabi Daud makkeda, engka tau massumbang karena Allah 50.000, nappitang karena melo iyangga engka sumbanganna, maka itu adalah sedekahnya orang musyrik. Engka tau pakkilicubu-cubui sumbanganna paccia ita ko tauwe, maka itu adalah ibadahnya orang riya. Mapeddi ulun itu mangkalingai. Ada kega na tu pe cocok. To makkalicubbu sala, yappitang ele sala toi. Aja tasala pahang. Makkoye. Magi takkalicubbu? Niga takkalicubbuangeng? Rupa tauwe. Magi takkalicubbuangeng rupa tauwe? Na Puang Allah Ta'ala mi tatajeng penilaianna, tania penilaian rupa tau. Berarti yako makkasiwiangngi tatajengngi penilaianna rupa tauwe, berarti ibadata itu riya karena bercampur dengan penilaian manusia. Iyako tappitangngi aleta, nasaba meloki yaseng ahli ibadah, berarti sempajangnge parentana Puang Allah Ta'ala, tapi tania Puang Allah Ta'ala takkattai tassempajang. Melomi inilai okko rupa tauwe. Iya nengka sempajang menunggu penilaian manusia, bukan penilaian Allah, maka itu adalah ibadah musyrik. Padai ko laiki buru'e, mala bembe narenrengi, nappa nolli gurue gerei. Tapi iyami rokko ise'na ki buru'e naggerereng. Perintah mamotong bersedekah itu perintah Allah, ima gerei, cocok iyaro. Tapi tujuanna ibadahnya bukan karena Allah. Maka itu adalah ibadah musyrik. Di masjid itu sama. Okkoi masigi'e, nappa sempajang napigau, tapi melomi yaca nonriolo, tetto yolo melo yaca makanja sempajanna, onro tona ko katabbere'i, Allahu Akbar. Pa melo ita makanja batena katabbere, percontohan supaya nita yanu makkeda makanja garakanna, maka itu adalah ibadah musyrik, nasaba tania Puang Allah Ta'ala nakkattai, natajemmi penilaianna rupa tauwe. Sederhana. Makkeda kega na pe yola? Cukup sederhana. Taleggai manusia. Cidi bawang. Imonri tetto makkalicubu, aja takkeda supaya deni takayanu. Tidak. Tettongi yolo, aja to makkeda supaya ni takayanu. De, hilangkan manusia, cukup Allah. Imonri togi tetto, yolo togi, tidak masalah. Yang penting Allah. Iyami tu bawang. Aja tamasela makkeda makalicubuka. De tu gaga de nakennai laleng, Pak, de gaga. Iya iblis ahli hadis, iya ko sikola de gaccau tanrei. Iyanaro bawang makkeda patassebbui tau sujud de natokkong. Onro tanrena ibadana. Sampai tujuh langit dia tempati beribadah. Dia memimpin malaikat Jibril, dia pimpin itu. Namanya Azazil sebelumnya. Napimping Jibril. Nasaba sebelum ilantik mancaji iblis, namanya Azazil. Isuro meni sujud ko Nabi Adam, nacia sujud, nailantik menjadi iblis. Kan namanya dulu Azazil, itu malaikat. Ciami sujud, ampai yaseng ibellisi. Dia malaikat itu. Iyatu ampai ko meki massempajang, aja lalo tewa ibellisi, aja takkeda, "Hei, meloka mewai baranna maperra," de tu lekkalai. De tu lekkalai. Makanya minta hidayah kepada Allah. Iyatu ampai ko to maccarama, to selesai maccarama biasa makkedaki, "Wabillahi taufik wal hidayah." Kecappa'na, "Wabillahi taufik wal hidayah." Yasengnge hidayah, Pak, tania sikola nonroi. Mega tau massikola mappulo tau de nalolongeng hidayah. Tapi engka tau massikola, Pak, de nassikola. Laomi mangkalinga pengajian, okko tomi sunna masigi e tudang, marengkalinga, ciddimi haddesa nangkalinga, tapi dia dapatkan hidayah dari Allah. Megi mite yasengnge hidayah. Yasengnge hidayah sederhana, makkeda Imam Al-Qirafi, yasengnge hidayah. Kongka paccarama ada atau ada orang yang mengucapkan salam, atiemi makkada baliwi tanpa menjawab dengan mulut, itu bukan hidayah. Tapi iya ko timue bali berarti itu hidayah. Tidak semua orang yang diucapkan salam kepadanya, dena iya manenna tau e bere sellengnge nulle bali ko timunna, tapi dia mendengarkan. Karena itu tidak semua orang dikasih hidayah pada saat salam diucapkan. Naisseng makanja appalanna, naisseng to makkada wajib bali bere sellengnge, tapi de nulle bali. Magai? Karena tidak ada hidayah, mulutnya berat. Itu karena tidak ada hidayah. Sappammulangnge, Pak, isseng makkada makanja, isseng makkada makakanja sappammulangnge. Biasa nagettanni tai sujadatta laiyolo monroi puanna, de name maju. Kenapa dia tidak maju padahal hanya dua langkah? Itu karena hidayah tidak ada. Itu hidayah. Sederhana ladde. To situ pune, maju nasa. Iko na cedde. De, lo bamo pa je. Kata iko maju pale laiyolo. De na melo, kenapa? Karena dia tidak dapat hidayah. Bakka biasa igettanni laiyolo, na tetto sisenna giling, katai monri soro ipe manapa nasa iko na laiyolo. Dia tidak dapat hidayah. Itu sederhana, Pak, sederhana sekali. Engka di parikantong, 2000, nasaba degaga hidayah, lalui celengang yallupai iyaro. Labepi celengang, la engka di ko nako 2000 kene wassumbangangi, dene assumbangangi iyaro. Kenapa? Karena kita tidak diberikan hidayah oleh Allah. Berarti niga bukka iya tie untuk mendapatkan hidayah itu Allah, bukan kita. Hanya kita berusaha. Makanya aja tabangga makkada, "Hai, serapani songkokku, maloe bidakku, malampe sarubangnge, maka moega sarubai balu." Nappa makkada iyanaro lolongenni hidayah, belum tentu, belum tentu dia dapat hidayah. Penampilan tidak memberikan ciri bahwa dia dapat hidayah. Tidak. Engka tau, Pak, mabbaju biasami, dia hanya pakai sarung, duduk di tempat yang biasa-biasa, itai keadaanna biasa-biasa, tapi dia dapat hidayah dari Allah. Setiap doanya itu diijabah oleh Allah. Bahkan, iya ko engka tau naburai, biasa nawarru-warru mi, nasappuru-sappuru mi nasau. Na iya ko ustaz e segala rupa ni ayat nabacangi, de je namelo mampang. Kenapa? Karena dia tidak dikasih hidayah. Ada mulut yang dikasih hidayah oleh Allah. Ada doa yang memang diijabah oleh Allah, tapi orangnya biasa. Makanya jangan takut minta doa kepada orang, jangan. Aja takkada, "Wah, iyanaro mai ri lo padongang, maka lampe sarubanna, maka le bidana, wah, iyanaro." Itarima doanna? Belum tentu. Aja kamma sosso mappangewa bainena. Teni tarima doanna. Koni monroe. Makanya, de nawedding diacapa tauwe, Pak. Makanya tadi saya katakan ada empat tingkatan. Zikrullah, assikiri. Engka tau massikiri, bangga karena banyak sikirnya. Tuli bawa bilang-bilang. Nappa nangga makkada, "Dega cau sikiri, Kak." Itu orang lemah. Magai, tingkatan paling rendah dalam agama adalah zikir. Yase'na sikkiri'e engka yaseng tapakkoro. Iyako tapakkoro itae, namo duampenni massikkiri de to tu lekkalai. Tapakkoro itau. Bahkan makkeda Nabitta, sijammi tudang tapakkoro tauwe masaro lebbi iyatu sijangnge naiya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu tafakkur. Engka yase'na tu sikkiri. Kega na sikkiri? Iyako meki massikkiri, engka sikkiri makanja ibaca. La ilaha illallah, maringang ladde. Subhanallah, alhamdulillah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Iya pala maneng. Tapi maderri de nrulle baca. Makanja'ni nia'e pole bolae mellau mabbere jama, nasaba de gaga hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala, de nengka ningerra sikkiri'na to lettu masigi'e. De nengka ningerra. Lettu siki masigi'e to makkeda la dero wassikkiri onna ko lalengnge, padahal mannia'ka ro massikkiri. Biasa. Karena itu Allah tidak kasih hidayah kita. De naparingngerangiki okko agamae. Makanya minta itu. Kemudian, engka to tau tapakkoro, yase'na cedde iyaro engka mopa, yaseng tazakkur. Yase'i tazakkur e naiya tapakkoro e. Yasengnge tazakkur itu merasa bersama Allah, sama dengan taqarruban ilallah. Biasa waccarama makkeda iya tapake massempajang tazakkur ewe. Iyanatu nengka tau biasa solli, Allahu Akbar. Aga napake iyaro, Pak? Itu tafakkur. Tapakkoro napake iyatu. Karena dia prosesnya lama, sampai dia simpang Allah di langit yang paling tinggi. Koro coppo'na langi nataro. Jaji iyako massempajangi nappai mallaleng. Allahu Akbar. Magai nappai lettu, pada ko to maddempe. Tappai taja nappa teppa. Mabela ladde'i monro. Engka to tau de makkebami. Allahu Akbar. Magai, karena dia sudah menghadirkan Allah sebelum takbir. Itu namanya tazakkur. Kega ipake, sembarang. Idi mani bawang. Meki pake makae bela mallala tapake. Tapi puruki tu. Iyanatu nakkeda gurutta nengka tau massempajang tuli kedo-kedo makkoe. Ai, iyanatu. Tau tafakkoro iyatu. Nasaba iyana melo si lesse, nalesse si, naparewa si. Ah, itu. Ya, tapi ako tau tazakkur, Pak, manyameng. Allahu Akbar. Dia merasa selalu bersama Allah. Dia merasa Allah itu ada. Nasaba Nabitta mato makkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Lebih macawe neura Allahmu. Makanya dia merasakan Allah hadir itu. Cukup itu saja. Manyameng pappeneddinna massempajang matennang. Nasaba dia tidak merasa Allah tidak jauh. Dia dekat. De namarigaga kega meta pake di mani bawang. Pada biasa itu, pada tajama sempajangnge, makanya semua ulama membolehkan. Tapi di mani pitte, kega manyameng tapake. Kemudian, lette kacede lokko karobaya. Iyamiro wappasangeng makkeda, iya ko engka masagena, tausahakan laloi makkarobaki, tausahakan laloi. Iyako ciddimi tau wedding tama, iyako de to nattinja baineta, lakkaie nattama. Ko de to nattinja baineta tidak bernazar, lakkaitta na tapatama, Bu. Aja nanedi makkaroba, lakkaitta tapatama. Karena memang ada hadisnya Nabi bahwa suami berkurban untuk seluruh keluarganya dan istri berkurban untuk dirinya. Iyako bainewe makkaroba, cadiddinna mitu tama. Iyako lakkaie napaccio mati anakna sibawa bainena. Jaji iyako ciddimi tama, lakkaie tapatama. Ajana na ibu e, Pak, maccioni ibu e, Pak, megapa tu makkunrai makeddo, nasa iya apo mea gajiang. Cocokni tetta iko idi gajiang, tapi tettaki baine, de nengka nabaruba mancaji lakkai. Tettaki baine, jaji kadudukatta nassabari na tetta ibadah. Okkiro monro, makanya ada ulama memang napatu-patukang iyatu, iyako ciddimi tama. Engka aseng yoki makkoro itu luar biasa. Mudah-mudahan makanja ipahatta ko karoba. Apa iya je tu karoba e, Pak, kapitu tau. Maki baterekengi. Pitu. Iyako igere i ciddi saping, nangkai 10 Puang Allah Ta'ala. To? Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyako tagere isi di saping, angka'na iyatu ri sesena Puang Allah Ta'ala 10. Na pituki tama. Berarti engka tellu sapi parai. Apa tacciditta, kui bage tacidi-cidi, cidi sapi, cidi tau, berarti pitu mi sapi tabbage. Berarti engka tellu soro. Magi tau makkarobae, nengka sepertiga untuk yang berkurban bagiannya. Ko to makkaroba engka tu bagiatta sepertiga. Wedding yanre iyaro sepertiga, de nawedding lebbi, wedding kurang. Magi nengka sepertiga? Tujuh orang dan membagi tiga sapi ini menjadi sepertiga itu habis. Makanja tu rekenna. Jaji tu ko sori monri ko makkarobai, manessa iya tu tacciddi tu, ciddi tu sapi. Bahkan ka haddese'na Nabitta, sebelum mitti darana iya tu sapingnge ko tanae kigerei, engka onroang nonroi bawai Puang Allah Ta'ala sebelum menetes di tanah. Allah sudah meletakkan di suatu tempat. Onro tanrena tu barakka'na. Kega tau nawajiki karoba? Tau masagena. Iyako makkedaki de namasagena, taroni ubicara. Iyako engka tau mappelo 12 sebbu ellinna pelo'na sibukku, nacappuri sibukku siesso siwenni, suroi makkaroba. 300 lebbi iyatu siuleng. Iyako ikali sitaung iya 4 juta lebbi ellinna pelo'ta tu. Nakennai laleng tu. Maka dareki naseng degaga diakkarobang, padahal 4 juta na, natunu api siuleng sitaungnge. No, apalagi ko dua bukku, hai, maladde. Nakennai laleng. Maka paega, Pak, melli paramata. 3 juta nellengi paramatana, napa de nakkaroba? Ite, de wakkada salah ya, tapi tarekengi gare. Tarekengi. Okkoni monro he. Tapi penutup, aja lalo tamessangi siddi saping, cadiditta. Dena tamadosa, makurang paddekemi. Iya nengka tau ciddi sapi namessang nasaba makkeda mega diku, umessangi siddi saping. Iya ko de to tattinja, nasar, tidak usah. Sappaki tau kasiasi enneng, tapatamai okkoro. Aja taggere tammessang. Magi ero to kasiasi ennengnge, tapatamai makkaroba. Iya ko tamai enneng tau, berarti siddie tau narekeng Puang Allah Ta'ala 10, berarti 60-na tau tapakkaroba, angkana ko sori monri. Iya ko 60-na, berarti angkana umuru'ta iyatu taungnge 70 tahun. Sitaummi makkaroba, 70 taung angkana. Tulle ga tuo 70 taung? Tidak mungkin. Tapi iya ko engka sapi telli ciddi nappa tapatama tae enneng, makkaroba toi, berarti 70 taung angkana umuru'ta itu. Allah melipat gandakan sampai 70 kali. Sampai 10 kali. Iya ko engka tau makkeda, "Umessa banni ciddi na mega mo sapikku," aja, rogiki. Apa iya karobae de nawedding ijama ko ramalangi. De to nawedding ijama ko sabbangi, mesti Idul Kurban. Ciceng tomi. Koni he, apalagi ko mega taduppa, apalagi mega tu biasa mattinja. Ya ko duppa mui 100 karung, makkaroba ka tau sekke iya tu. Makkeda Nabitta, nengka tau magala mattinja tau sekke iya tu. Onrona tau sekke passui dalle'na. Ko duppai 100 karung makkaroba ka, iya ko serami pulona sera karung sitengnga naduppa, de nakkaroba. Nanti atas tau sekke. Jadi engka memang to tu haddese'na Nabitta, orang yang suka bernazar adalah orang pelit dalam agama. Iya ko salama mi anakku mappuasa, de nappuasa ko de nasalama. Iya pernah mi mappuasa ko ipassalama iya anakna, tau makurang pahang iya tu. Ke Nabitta tau de nasukkuru tau sekke mi iya tu. Apa iya panassu agaganna, iya panassidakka, iya panakkamala ko engka dalle nalolongeng tuli-tuli me mappasisele. Jaji na tu ampai makanya ada hadis, jangan terlalu banyak bernazar. Nasaba sebenarnya Nabi juga melarang itu. De natteangi mannasar, tapi jangan terlalu banyak. Cede-cede mannasar, cede-cede nanasar. Saya kira iyanaro pangolongengi, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iyami bawa usurui maka tenni massai. Tajagai maneng aleta, terutama saya pribadi, idi ahli ibadah, tajagaiwi aja kama pakkasiwiatta setangnge mi bimbingi. Tajagaiwi di sering yang naik haji, naik umrah. Tajagaiwi aja kama ibadah umrahta untuk membanggakan diri bahwa setiap tahun naik umrah. Hati-hati ki, karena itu bimbingan syaitan. Maka orang juga yang sering sholat terus-menerus dan dia sering mencakapkan, mabbicara, mabbicara ko padanna rupa tau, iya tu iya tahajudku de nengka wallai wenni-wenni, maka itu adalah ibadahnya syaitan. Itu bukan ibadah karena Allah. Nasaba untuk membanggakan ibadah, dan Allah sangat tidak mencintai orang yang membanggakan ibadah, bahkan de namelo Puang Allah Ta'ala mite ko suri monri. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.